Se pou sa nou trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, parmi bann dwa ki li ansegn nou, e la kan nou pe dir dwa, dwa li diviz an de. Ou gagn enn, dwa ul ibada, bann dwa ibadat. Vedir avan ou manze, ou fer bismillah, avan ou rant dan masjid, ou dir Allahumma iftah li abwaba rahmatik, avan ou al dormi, sa se bann dwa ibadat. Vedir bann dwa ki bazan lor bann aksion, lor bann sitiasion, lor bann etap, ou lir sa dwa la. Ou et rekonpanse parski se enn ibada, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer li, li ansegn nou, et cetera. Answit, ena enn dwa ki vinn, ser frer, ser, sa ki nou apel bann dwa al-mas'ala. Bann dwa ki nou fer pou nou demann Allah subhanahu wa ta'ala kiksoz. Bann dwa al-mas'ala. Bann dwa ki nou fer, ou enn lot fason, dwa at-talab, talab vedir demande. Ki bann dwa sa? Bann dwa ki nou trouv li koumans par Allahumma inni as'aluka. Bann dwa ki ou trouv pe demande. Oubien bann dwa ki vini, Allahumma inni a'udhu bika, o Allah, mo pe sers proteksion avek twa. Sa se bann dwa at-talab, bann dwa ki nou demande sa. Eski ena enn diferans? Non, toulede, depi lansegnman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Me enn la, fodre ariv etap la. Par exanp, fodre mo trouv lalinn pou mo lir dwa lalinn. Me deziem la, a ninport ki moman mo kapav demann Allah pou protez mwa, pou Allah donn mwa sa, pou Allah donn mwa so satisfaksion, pou Allah, a ninport ki moman mo kapav kontign fer li. Premie la, fodre ariv etap la, ariv moman la. Donk, kan nou get deziem la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konbien dwa finn ansegn nou, ser frer? Konbien, konbien, konbien dwa? Kone meyer dwa se kwa? Meyer, meyer, meyer dwa. Meyer dwa ki ena, ser frer, ser, et sir, se dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou dan Koran, se dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Pena pli meyer ki sa. Kone kifer nou pe dir sa? Azordi, ou trouv ena dimoun vinn avek ou. Kone imam sa, enn ti kou, dir mwa enn dwa, ekrir enn dwa pou mwa. To kit sa dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou dan Koran. Ki vedir Allah inn ansegn nou enn dwa? Dwa kan nou fer, kisannla nou pou fer la? Avek limem. Kisannla ki pou reponn nou? Limem. Li fini formil fraz la. Li donn nou li. Li dir nou, kan to ena pou demande, demann mwa atraver sa, mo pou donn twa aster. Ki mo fer mwa? Mo zet dan lapoubel, mo manz papie. Mo kit dwa ki linn ansegn mwa, mo al avek imam. Donn ti dwa, ou. Mo dan sitiasion difisil. Ki dwa to pe rode ankor? Kan nou get, par exanp, kan nou trouv ena enn liv ki apel 40 Rabbana. Fode pa nou panse se enn liv, on dirait, separe konpletman. Non, 40 Rabbana, se 40 ayat Koran ki koumans par lemo Rabbana, ki finn inkli tou bann dwa ki finn ena ladan. Tou bann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Koran, li koumans par Rabbana, li trouv dan Koran, enn frer inn konpil letou, finn apel le liv 40 Rabbana. Azordi ki'nn ariv mwa, mo trouv 40 Rabbana pli inportan ki Koran. Mo pa rat mo 40 Rabbana, me Koran mo pa gagn letan lir. Pou to kapav fer sa. Azordi sa ki'nn ariv nou, ser frer. Nou donn linportans sa ki inferyer konpare ar sa ki meyer. Meyer dwa, premie dwa ki vini dan Koran, se kwa? Premie, premie, premie. E premie, touletan li res premie. Premie, touletan li pou res premie. Deziem, zame bann la pou dir nou sa, deziem finn al lor lalinn. Malgre personn pa lor lalinn, hein, se enn lot kiksoz. Wi. Me kisannla premie? Tou kiksoz premie sa. Ok. Premie dwa ki vini dan Koran, et sir, zot tou parmi nou, sakenn parmi nou kone, se kwa? Se Rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina adhaban nar. Get sa dwa la, ser frer. Enn dimoun dir ou koumsa, mo dan problem, donn mwa enn dwa, ou donn li sa. Kone ki kalite koze ou kapav tande? Mo'nn atann li pou li donn mwa enn dwa sa. E ki dwa li donn mwa sa? Li kouma mo pa konn sa. Vre to pa'nn kone. Parski si to ti konn li, sa ti pou res lor to labous a ninport ki moman. To pe demann Allah subhanahu wa ta'ala, fid dunya hasana. Dan dunya, donn mwa sa ki apel dibien. Hasana, li pena alif lam, vedir li pa'nn definir. Vedir tou bon ki ena, donn mwa li. Ki to le plis ki sa? Ki to le plis ki sa? Enn fwa, enn sahaba vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Ya Rasulallah, Sertennman, sa kantite dua ki to'nn ansegn nou la, li boukou. Me donn mwa enn ladan ki li ramas letou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ansegn, li dir, "Allahumma inni as'aluka al-khayr." O Allah, mo dimann twa dibien. "Ma sa'alaka bihi ibadaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Tou dibien ki to profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dimann twa, o Allah, mo dimann twa sa. "Wa a'udhu bika min ash-sharr." E mo sers proteksion avek twa kont lemal. Ki lemal? Tou sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn sers proteksion, o Allah, mo sers proteksion avek twa kont sa. Fini. Fini. Sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, be, lir sa alor. Ser frer, sa se dua. Sa se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Afin kwa? Afin ki, kouma nou finn dir, a ninport ki moman mo pe lir sa bann dua la. Dan bann dua ki linn ansegn nou aster, se kan li dir enn parmi so bann konpagnon, dir, "Allahumma inni as'aluka hubbak." O Allah, mo demann twa pou kontan twa. Ser frer, reflesi bien lor la. O Allah, mo pe demann twa to lamour, to lamour. Hubb. O Allah, mo pe demann twa pou to kontan mwa, pou to kontan mwa. Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba alladhi yuhibbuk. Mo demann twa lamour parmi bann insan, zis bann ki kontan twa. Vedir bann ki pa kontan twa la, lezot koumsa pa kontan mwa, pa enn problem sa. Mwa, mo pe demann twa, enn, pou twa to kontan mwa. Deziem, mo demann twa lamour bann ki kontan twa, fer zot osi kontan mwa alor. Answit, trwaziem, li dir, "Wal amalu alladhi yuballighuni hubbak." Bann aksion ki kan mo fer, sa pou fer twa kontan mwa. Ser frer, ser, Ali radiyallahu anhu dir nou, pou nou termine, "Inna Allaha akhfa ithnatayni fi ithnatayn." Allah subhanahu wa ta'ala finn kasiet de kiksoz dan de kiksoz. "Akhfa waliyyahu fi bayna ibadihi." So wali, vedir so bon serviter, li Allah subhanahu wa ta'ala, li finn gard sa pou li. Vedir enn dimoun, ou kapav krwar li enn move dimoun, me devan Allah, se enn bon serviter. Devan Allah, se enn bon serviter. Ou kapav trouv li, ayo, sa kouma, devan Allah, ou pa kone kouma li ete, ser frer. Ou kapav trouv li par laparans, devan ou li koumsa, me andan, ou pa kone. Se pou sa, fil ghalib, vedir dan mazorite de ka, ser frer, ser, enn dimoun li mor lor aksion ki li fer an kasiet e non pa aksion ki li fer an piblik. Dan mazorite de ka, enn dimoun li mor lor aksion ki li fer an kasiet e non pa aksion ki li fer an piblik. Swagn sa ki nou fer an kasiet, Allah pou swagn sa ki nou fer an piblik. Sorry. Malerezman, azordi, nou swagn sa ki nou fer an piblik. Sa ki nou fer an kasiet, vedir kan nou tousel, nou santi nou lib. Okontrer, sa la mem ki nou bizin pli pran kont. Allah subhanahu wa ta'ala pran lot la. Ek deziem, ser frer, ser, kiksoz ki Allah finn kasiet, se ki li finn kasiet so satisfaksion dan ninport ki bonn aksion, ou pa pou kone lakel sa. Ou pa kone ki bonn aksion ou kapav inn fer, Allah inn satisfe avek ou, Allah inn kontan ou. Ou pa kone. Demin ou kapav trouv li aksion pli, kouma nou dir dan langaz kreol, pli minan ki ena. Ofet, Allah inn kontan kan ou fer sa. Allah inn kontan kan ou fer sa. Ou pa kone ki aksion sa. Ou kapav pe trouv ou fer enn boukou bonn aksion la, me selman lor sa ki pli minim la. Ou net sorti, ou ferm enn robine delo. Lakoz se kas oumma dan masjid, Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek sa. Donk, de la, ser frer, nou trouv ki, ofet, li res enn kiksoz ki zis Allah ki pou kone alor. Zis Allah ki pou kone. Donk, ou pa pou kone ki bonn aksion ou kapav fer, Allah koumans kontan ou atraver sa aksion. Ou pa kone lakel. Mwa, mo pe krwar la, vedir kan mo al get bann pov, kone kan mo fer namaz, mo kapav fer boukou bonn aksion. Nou pa pe koz rekonpans la. Rekonpans, se enn lot kiksoz. Nou pe koz sa bonn aksion ki mo al fer, apartir de la, Allah kontan mwa. Et sir, kan Allah inn kontan enn dimoun, zame li aret kontan li. Kan Allah inn kontan enn dimoun, zame Allah aret kontan sa dimoun. Pa vedir ki li pa pou gagn difikilte lor lavi. Pa vedir ki so larm pa pou koule. Pa vedir ki li pa pou gagn problem. Li pou gagne. Me selman lamour Allah pou res avek li ziska li zwenn Allah. Donk, se pou sa ki parmi bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou, seki li dir nou, dir, "O Allah, mo demann twa to lamour. Mo demann twa lamour bann ki kontan twa, e mo demann twa bann aksion ki fer mwa gagn to lamour." Pa kone dan ki aksion nou kapav gagn sa, ser frer. Pa kone dan ki aksion nou kapav gagn sa, ser ser.